ingredientes a mi slime? ¿Estás segura? Como saben, compré este slime que casi tiro a la basura porque no estira y huele a popó. Al parecer para arreglarlo solo necesito esto. No lo quiero intentar con todo, entonces solo voy a agarrar esto. Que así se la echo y ya. Voy a hacer como una cuna para ponerla aquí adentro. Es que no la quiero desperdiciar. Bueno, así poquita. Ay, vamos a ver qué pasa. Me voy a manchar toda, ¿verdad? 1, 2, 3. ¿Qué es esto? Se está deshaciendo. ¿Será que le eché mucha, no, verdad? Ay, vean. A ver, lo voy a hacer bolita. Y ahora sí estirarla. Nope. No, esto está horrible, no. Esto ya no tiene arreglo, ¿verdad? ¿Ven? Qué bueno que no lo hice con todo. Oigan, al menos ya no huele a popó. Ya huele a menta. Este sí lo voy a tirar. ¿Alguien tiene una mejor idea de cómo arreglar esto? Antes de que lo tire a la basura. Voy a intentar lo que sea. Lo que me digan se lo pongo. Los amo.